Te Rā Ripene Mā, koirā te kaupapa i whakanuia i ngā tōpito katoa o te motu i tēnei rā nei. Ko ētahi i parakuihi ngātahi, ko ētahi anō i whakahaere tau omaoma ngahau. Heoi ko te mea nui kia kaua e mahue te tino kaupapa. E rere ana te rīpene mā ki ngā tiriti o Te Ūpoko o Te Ika. Tēnei rā, e kitea ake ai te nuinga o tātou Māori e tautoko ana, ngā tāne, ngā wāhine. Nā reira, e tika ana kia whai wāhanga mai te Māori, te iwi Māori, ā, te whānau ki tēnei kaupapa. He kaupapa hei ārai, hei whakatairanga hoki i te kino o nā mahi tūkino wāhine, whānau hoki. Mea nui kē kia kauaka hoki ngā tamariki e kite ake i ā rātou mātua e patupatu nei i a rātou anō. Wahine ki te tāne, tāne ki te wahine. Kei, kei hēhea hoki ā rātou whakaaro i a rātou e tupu haere ana. Mā te kai tahi me te noho tahi tērā pea ka puta he māramatana, tērā te parakuihi i whakatūria ki Tāmaki Makaurau. Ki te kaha tātou i roto i te ao Māori te kōrero mō tēnei mahi tūkino, te whakatūpato anō i a tātou i ngā tāne. Mā ngā tāne tonu anō ngā tāne e kōrero. Kaua e waiho mā te rāwaho rānō tātou e, e, e kōrero. He tīmata tēnei, me kī, ki te tīmata ki te ārai atu, ki te aukati haere te patu o tātou wāhine, o tātou mokopuna, tamariki hoki. Kia hoki ake anō tātou ki Te Whanganui-a-Tara, ki te tauna waka rererangi, he mātau tēnei kaiwaiata rongonui ki te kaupapa nei. Ki ngā tāne katoa kei te mahi tonu tēnei mahi, te patu o koutou wahine, step up to the plate. It's not too late. Mā te waiata pea te kākano ārai mahi tūkino e whakatipu. Ko tēnei ahau. Nō reira tāne mā, kāti te mahi tūkino i te whānau, e tū, kia kaha. Rāpara Tawhai, Te Karere.